Greetings today from First New Testament Church in Baton Rouge, Louisiana, USA. Saludos de la iglesia del Nuevo Testamento de Luisiana desde Estados Unidos. Amen. We pray for you often. Oramos por ustedes continuamente. Pastor Lee and Carla send their love. El pastor Lee y su esposa Carla mandan su amor. I may not understand the language, but I recognize the Holy Spirit. Y quizás no entienda su idioma, pero reconozco al Espíritu Santo. I love y'all's pastor and Jenny. Y'all are such a blessing to me. Amo al pastor, a su esposa Jenny, ustedes son una bendición para mí. After riding with your pastor in the car, I trust him even more now. Y después de andar en el auto con su pastor viendo cómo él maneja, confío en él más ahora. We went to Tennessee together and I let him drive my truck in the snow. Cuando en enero fuimos a Tennessee con él, yo le dejé que él maneje mi camioneta en la nieve. I let no one drive my truck. Y yo nunca dejo a nadie manejar mi camioneta. But now after riding with him here, he can drive my truck anytime. Pero ahora ya le he dicho que cuando quiera puedo usar mi carro. It was quite a ride home last night. I had to close my eyes and pray. Anoche, camino a casa, a veces tenía que cerrar mis ojos y orar. Amen. I have had such a great week. Hemos tenido una gran semana. Y'all are so beautiful and wonderful. Ustedes son muy maravillosos, muy hermosos. I'm humbled with the privilege to get to minister the word to you all today. Y para mí es un privilegio el poder compartir la palabra de Dios con ustedes el día de hoy. Titled this, What is your pursuit? El título de hoy es ¿cuál es tu búsqueda? And I ask you that today, what is your pursuit? Y te hago esta pregunta hoy, ¿cuál es tu búsqueda? Kind of this morning I was reading here in Proverbs chapter 3 verse 1. Esta mañana yo estaba leyendo en Proverbios 3:1, My favorite chapter in Proverbs. mi capítulo favorito de Proverbios. The title I have in the Bible says, Trust the Lord. El título que yo tengo en mi Biblia dice confía en el Señor. I guess my heart as I was seeking God in this Y mi corazón mientras buscaba a Dios en esto, was, what is your pursuit? es que ¿qué es lo que buscas? ¿Cuál es tu búsqueda? Is your pursuit the economy of this world? ¿Es tu búsqueda está acá en este mundo? Is your pursuit just to work hard for Jesus? ¿Tu búsqueda es solo trabajar duro para Jesús? Is your pursuit to have a good education? ¿O quizás tener una buena educación? Is your pursuit to have a good job? ¿Es tu búsqueda solo tener un buen trabajo? Is your pursuit just to please God in your physical day? ¿Es tu búsqueda agradar a Dios en tu día a día? What is your pursuit? ¿Cuál es tu búsqueda? What is your desire? ¿Cuál es tu deseo? What is your heart today? ¿Cuál es tu corazón el día de hoy? I have to ask myself that same question every day. Yo tengo que hacerme esa pregunta también todos los días. What is your pursuit in life? ¿Cuál es tu búsqueda en la vida? Now I love watching the police pursue after the bad guys. Me gusta cuando yo veo a los policías persiguiendo a los que son a los malos. But the pursuit I'm talking about is a pursuit for Jesus. Pero la búsqueda que hablo hoy es la búsqueda de Jesús. Trusting Him, knowing Him, giving to Him. Confiar en Él, conocerle a Él, darle a Él. You know, I grew up always trying to perform a certain way to be loved. Yo cuando crecí buscaba de diferentes formas ser amado. But even though the more I performed, still the less I was loved. Pero lo más que yo trataba de agradar, lo menos que me sentía amado. My family was very selfish. Mi familia era muy egoísta. My dad was an alcoholic. Mi padre era alcohólico. You may not find this funny. Y ustedes quizá encuentren esto chistoso. But I always tease, I always say, I thought my name was Stupid Idiot until I was 10. Pero realmente mi nombre era idiota y tonto hasta que tuve 10 años. And maybe you're the same, and maybe you think that this Christian walk is about pleasing God. Y quizá tú en este caminar cristiano piensas que tienes que hacer algo para agradar a Dios. If I just do enough for Him, I will please Him. Quizás si hago lo suficiente, si me esfuerzo lo suficiente, le voy a agradar. But you cannot please Him, Pero no puedes agradarle. no matter how hard you try. No importa cuánto lo intentes. Listen today. Escucha hoy. You cannot try hard enough to please God. No puedes esforzarte lo más que puedas para
agradar a Dios because it's only one that's ever pleased him. porque solo hay uno que le agrada. That is his son Jesus. Y ese es su Hijo Jesucristo. He said, "This is my son in whom I am well pleased." Él dijo, este es mi Hijo amado en el cual tengo complacencia. So God's pleasure in you is when he sees Jesus in you. Así que Dios se agrada en ti cuando Él puede ver a Jesús en ti. It is no longer I that liveth, No es que yo hago las but cosas it's por mí Christ mismo, that liveth in me. sino es que Cristo vive en mí. That's what makes this gospel so great. Eso es lo que hace a este evangelio tan grande. It's Jesus in you. Es Jesús en ti. He lives in you and you live in him. Él vive en ti y tú vives en Él. All things are passed away. Behold, all things have become Las new. cosas viejas pasaron, he aquí todas son hechas nuevas. So I ask you again today, what is your pursuit? Así que te pregunto otra vez, ¿qué es lo que tú buscas? Is your pursuit him? ¿Tu búsqueda es Él? That I may know him? ¿Que le conozca? That I may walk with him? ¿Que camine con Él? That I may love him? ¿Que le ame? Everything we do for him comes from him. Todo lo que hacemos para Él viene de Él. I can never do enough for him. Yo nunca voy a poder hacer suficiente por Él. All my good, the word says, is filthy rags. Todas mis buenas obras que yo intento en mí mismo son trapo de inmundicia. So why do I go and I win the lost and minister to the children? Así que, ¿qué estoy haciendo cuando quizá gano los perdidos o ministro a los niños? It's because of all he is in me. Es porque Él hace eso en mí. Hallelujah. Aleluya. Aren't you glad it's not you? ¿No te alegras de que no eres tú? Amén. Because I'm a failure. Porque yo fracaso. I specialize in failure. Yo soy especialista en fracasar. I have perfected it. Ya lo he perfeccionado el fracaso. But I'm glad he is perfect. Pero yo me alegro en que Él es perfecto. I'm glad when I fail, he picks me up. Me alegro que cuando yo fallo, Él me levanta. You may fail often, but he picks you up. Y quizá tú falles, pero Él te levanta. You know, from my culture, I was raised quite poor. En mi cultura yo crecí bien pobre, When your dad's a drunk, he doesn't provide. porque cuando tú tienes un padre borracho, ese padre no va a proveer. When you enter the home, you don't know what the situation is. Cuando estás en una casa así, no sabes cuál va a ser la You situación. don't know if he's going to beat you, No sabes si te va a pegar, curse you, si te va a maldecir. or put his arms around you. No sabes lo que pasa alrededor. You don't know. No lo sabes. So, in that poverty that I was raised in, somehow it caused me, I always wanted to have money. Así que en esa pobreza que viví, yo siempre entonces anhelé tener dinero. I find the poorer you are, sometimes you're consumed with getting money. Muchas veces cuando eres pobre, eso es lo único que piensas, en hacer dinero. I was born again at age 7 and filled with the Holy Ghost at age 9. Yo nací de nuevo a los 7 años y ahí fui lleno del Espíritu Santo a los 9 años. But I did not want to be poor. Pero no quería ser pobre. Every time I went to school, everyone had things. Cuando iba a la escuela, todos tenían cosas. They had a little thing called a yo-yo back then. Tenían lo que se llama el yo-yo, tenían ellos. Then they came out with what they called a JoJo. Y tenían el yo-yo. But I could never get one. I didn't have any money. Pero yo no tenía ni dinero para conseguir uno. And the kids would not let me touch it. Y los niños no me prestaban los suyos. And then they had these little Hot Wheels they Y played luego with. después tenían los carritos de Hot Wheels con los que jugaban. They were really cheap, but I could not afford one. Eran baratos, pero yo ni siquiera tenía para uno. And one day God gave me a dream. I had a room full of little Hot Wheels. Y un día Dios me dio un sueño que estaba en un cuarto que me habían dado lleno de Hot Wheels. You know, whenever you pursue Him, He says He'll give you the desires of your heart. Porque cuando tú lo persigues a Él, Él dice, Él te va a dar los deseos de tu corazón. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness. Busca primero el reino de Dios y su justicia. And all these things shall be added unto you. Y todas las demás cosas te serán añadidas. I find that through the years as I've sought Him, Encontré a través de los años que mientras yo le buscaba a Él, when the things didn't matter anymore, cuando ya no me importaban las cosas, then He gave me a little bit of them. entonces Él me daba un poquito de eso. Because it didn't matter. Porque en realidad ya no me importaba.
And I want to encourage you today. Y quiero animarles hoy. When you stop pursuing possessions Cu- and things, Cuando dejas de perseguir las posesiones y las cosas, maybe a better job, quizá quieres un mejor trabajo, maybe a better home, quizá quieres una casa maybe a mejor, better car. quizá quieres un mejor auto. God, Dios, so many times, muchas veces, will give you much more. te va a dar más, Not necessarily in cars, pero no necesariamente en not carros, necessarily in homes, no necesariamente en casas, but rich in faith. sino que seas rico en fe. The greatest things in this life you can't measure. Lo más grande de esta vida no puede ser medido. Proverbs chapter 1. Proverbios 1, My son, don't forget my teaching, but let your heart keep my commands. Proverbios 3:1 dice, hijo mío, no te olvides de mi ley y tu corazón guarde mis mandamientos. Read down to verse 12. Dice, porque largura de días y años de vida y paz te aumentarán. Nunca se aparten de ti la misericordia y la verdad. Átalas a tu cuello, escríbelas en la tabla de tu corazón. Y hallarás gracia y buena opinión ante los ojos de Dios y de los hombres. Fíate de Jehová de todo tu corazón y no te apoyes en tu propia prudencia. Reconócelo en todos tus caminos y Él enderezará tus veredas. No seas sabio en tu propia opinión, teme a Jehová y apártate del mal, porque será medicina a tu cuerpo y refrigerio para tus huesos. Honra a Jehová con tus bienes y con las primicias de todos sus frutos, y serán llenos tus graneros con abundancia, y tus lagares rebosarán de mosto. No menosprecies, hijo mío, el castigo de Jehová, ni te fatigues de su corrección, porque Jehová al que ama castiga, como el padre al hijo a quien quiere. I love this chapter. Me encanta este capítulo, It's the answer to life, isn't it? porque es la respuesta para la vida, ¿verdad? Happiness, fulfillment. De la felicidad, de sentirse completo. He says, don't forget my teaching in verse 1. En el versículo 1 dice, no te olvides mi enseñanza, For they will bring you many days and a full life and well-being. porque te va a traer una largura de días, años de vida y paz. One of my other favorite books is the book of James. Uno de otros mis libros favoritos es el libro de Santiago. We normally think of James as the Bible about the tongue, Normalmente leemos Santiago cuando habla de la lengua, or the Bible about wisdom, o es la Biblia que cuando busca sabiduría, or else we think about faith without works. o pensamos en Santiago cuando pensamos en la fe sin obras, ¿verdad? Y dice, But when you study the book of James, you find that it was written to people that were looking to the rich. pero cuando tú lees el libro de Santiago, le estaba hablando a gente que tenían su mirada en los ricos. It's interesting that the Word of God has a lot to say about the rich. Y es interesante que la palabra de Dios tiene mucho que decir acerca de los ricos. And it's not good. Y muchas veces no es bueno lo que se dice de ellos. It's interesting why we'd want to be rich if the Word of God has only bad things to say about being rich. Por eso a veces me pregunto por qué queremos ser tan ricos cuando la Biblia siempre habla cosas malas de ellos. Maybe you look at rich people and think, if I just had their wealth. Quizá tú los miras y tú dices, si yo fuera rico como ellos. Maybe you think all Americans are rich. I don't know. Quizá tú piensas que todos Estados Unidos son ricos. And maybe in comparison to the rest of the world we are. I don't know. Y quizá comparado al resto del mundo lo seamos de alguna forma. But the first part of James says that if you're rich, to mourn. Pero si en Santiago dice, ay de los ricos. But if you're humble, to rejoice. Pero si eres humilde, regocíjate. And the humility is if you're poor, to rejoice. Y si eres pobre, regocíjate. Rejoice because you're exalted. Regocíjate porque serás exaltado. Who's ever looked at it that way? Si lo vemos así es diferente. That's what he says. Eso es lo que dice. You know, possessions bring a lot of worry, a lot of work, a lot of problem. A veces las posesiones traen preocupaciones, problemas. But when you don't have much, then you have everything when you have Christ Jesus. Pero cuando no tienes mucho, tienes todo si tienes a Cristo. Verse 5 says, trust in the Lord with all your heart. Versículo 5 dice, fíate de Jehová de todo tu corazón. Second part's hard. Y la segunda parte es difícil Do not rely on your own understanding. porque dice, no te apoyes en tu propio entendimiento. But in all your ways, this verse it says, know him, Reconócelo en todos tus caminos and he will make your path straight. y Él enderezará tus veredas. Sometimes straight paths are still rough.
A veces los caminos derechos son caminos difíciles, But when you know where you're going, pero cuando sabes a dónde vas, it makes it easier. a eso lo hace más fácil. We know that our goal and our purpose is to know Him. Sabemos que nuestro propósito es conocerle. We know that the goal is heaven. Sabemos que la meta es el cielo And to take as many as we can with us. y llevar a los que más que podamos con nosotros ahí To make Him known para que lo conozcan and to know Him. y conocerle nosotros. Because He's worth knowing. Vale la pena He's conocerle. worth everything. Él vale la pena todo, amén. It's amazing you can live your life in the wrong pursuit. Y es sorprendente que a veces uno puede vivir toda su vida buscando algo errado, We must pursue Him every moment of every day. pero debemos de buscarle a Él cada momento de cada día, Because He's where true life is. porque Él es la verdadera vida. He says if you seek Him Él dijo, si le buscas and His kingdom, y su reino, then He'll add all things unto you, everything unto you. Él va a añadir todas las cosas. He will meet all your needs. Él suplirá tus necesidades. He will supply far beyond your expectations. Y Él suplirá más allá de tus expectativas. You know, and if you're given wealth, Y si te da bienes, then He requires you to be a giver. Él te requiere entonces que seas un dador también tú. And even when you're not given wealth, you're required to be a giver. Aun cuando Él no te da bienes, tú debes ser un dador. My dad used to tell me, Joe, you could fall in a mud puddle and come out smelling like a rose. Mi papá me solía decir, tú puedes atravesar aún sitios de barro y oler a rosas. He was a drunk. He didn't understand the things of God. Y él era borracho y no entendía las cosas de Dios. But he knew that I loved God and that it seemed as though everything turned out good for me. He Pero él thought. sabía que yo amaba a Dios y él veía de alguna forma que todo al final me va a salir bien. I remember I would work hard and I'd get $10. Me recuerdo que trabajaba duro y recibía $10. A missionary would come to our church. Y un misionero de repente llegaba a la iglesia I put all $10 in the y offering. yo ponía todo lo que los $10 en la ofrenda para él. Then as a little kid, I'd be outside playing behind the church in the ditch. Y a veces estaba ahí jugando detrás de la iglesia, en los canales, And I found a $20 bill. y me encontré un billete de $20. It's the only time in the Word of God where God says to test me is when it comes to giving. Y el único lugar en la Biblia donde dice Dios que lo pruebes es cuando tiene que ver con el dar. I challenge you, be a giver. Y yo te desafío, sea un dador. Be a giver of your time. Sea un dador de tu tiempo. Be a giver of your resources. Sea un dador de tus recursos. Be a giver of your money. Sea un dador de tu dinero. God promises He will pour out a blessing you can't contain. Dios promete que Él va a derramar bendición que no vas a poder contener. Even in a poor economy, Aún en una economía pobre, He's God. Él es Dios. Amen. He's God. Él es Dios. There's nothing hard for Him. No hay nada difícil para Él. You know, I've heard say there's nothing too difficult, but nothing's difficult for God. Para Dios nada es difícil. Jesus says, what is easier? Thy sins are forgiven thee, or rise up and walk? Jesús dijo que es más fácil decir tus pecados son perdonados o levántate y anda. It's the same for Him. Es lo mismo para Él. He's worth trusting. Él es digno de que confiemos en Él. Don't let fear and worry consume you. No dejes que el miedo y la preocupación te consuman. Trust Him. Confía en Él. Verse 7 said, don't be wise in your own eyes. Fear the Lord and turn away from evil. Versículo 7 dice, no seas sabio en tu propia opinión, teme a Jehová y apártate del mal. This will be healing for your body and strengthening for your bones. Dice, porque será medicina a tu cuerpo y refrigerio para tus huesos. I think that's an interesting passage in Proverbs. Este es un pasaje interesante en Proverbios, It's talking about fearing God and turning from evil. porque habla de temer a Dios y apartarte del mal. And from that, He promises healing in your body. Y luego Él promete que serás sanado en tu cuerpo. Guess two thoughts come to mind when I read that passage. Y dos pensamientos vienen a mi mente cuando leo este pasaje. One is maybe you're suffering physically. Una es que quizá físicamente estás sufriendo, Maybe there's something in your life that God is not pleased with. o quizá hay algo en tu vida con lo cual Dios no está agradado. And when you allow Him to take that in your life, Y cuando tú permites que Él entregarle eso en tu vida, He may heal your body. quizás Él pueda sanar tu cuerpo. Do you believe that? ¿Crees en eso? That's what He says in the Word here. Eso es lo que dice acá la palabra.
God sometimes brings physical things to test us. A veces las cosas físicas que nos suceden son para probarnos. I read the passage often when the disciples said, Lord, increase our faith. Yo leo un pasaje donde los discípulos le dijeron al Señor, Señor, aumentanos la fe. He brings trials, He brings problems to increase our faith. Y la fe aumenta cuando vienen los problemas, las tribulaciones. He brings financial struggles to increase our faith. A veces hay estrechez económica para que nuestra fe se incremente. Verse 9 says, Honor the Lord with your possessions and with the first produce of your entire harvest. Versículo 9 dice, honra a Jehová con tus bienes, con las primicias de todos tus frutos. Then your barns will be completely filled and your vats will overflow with new wine. Dice, y serán llenos tus graneros con abundancia y tus lagares rebosarán de mosto. That's God's promise, amen? Esa es la promesa de Dios, amén. Isn't it fun to give? No es agradable dar. There's just more joy in giving, isn't there? Hay más gozo en dar, ¿verdad? There's a joy of giving from the poverty. Hay gozo en dar aún en tu pobreza. There's a joy in giving from your wealth. Hay gozo en dar de tu abundancia. To bless people's life. Para bendecir la vida de alguien. The greatest wealth we can give them is Jesus. Y la mayor ganancia que podemos darle a alguien es Jesús. The hope of heaven. La esperanza del cielo. I think it was last week I had a dream. Fue, creo que la semana pasada tuve un sueño. I am a dreamer. Yo sueño mucho. But it's usually some crazy dream. A veces son sueños muy locos, ¿no? From too much pizza before bed. De comer mucha pizza antes de dormir. Usually my dreams are some kind of struggle. Y a veces mis sueños hay unas batallas ahí. One time I dreamed I was on a pallet trying to push it along. Una vez soñé que estaba en un pedazo de madera tratando de empujarlo Pulling the whole family behind me. y jalando a toda mi familia detrás mío. Maybe it comes sometimes life. I feel like life is a struggle. Quizás a veces como uno siente, ¿verdad? Que la vida es una lucha. My dad may have said I fell in a mud puddle, come out like a rose, but it didn't seem like that in my life. Aunque mi papá me dijo que aunque me caiga en el barro voy a oler a rosas, no siempre parece eso en mi vida. It seemed like everything was so hard. A veces yo digo, ¿por qué todo es tan difícil? 3 steps forward, 4 steps back. Parece que doy 3 pasos adelante y 4 para atrás. But I dreamt this. I dreamt that I was in the church, Soñé que estaba en una iglesia and my wife Luella was in one room, y mi esposa Luela estaba en otra habitación and I was in the hallway. y yo estaba en el pasadizo. And she began to scream, "I think the Lord is coming back!" Y ella empezó a gritar, doy gracias que Jesús va a regresar. And at the end of the hall, I saw this bright light, Y yo estaba en el pasadizo y de repente vi una luz muy and brillante. I began to run toward it. Y empecé a correr hacia esa luz. And I said, "God, forgive me of all my Y sins." mientras corría le decía, Señor, perdóname todos mis pecados. And my feet come off the ground, and I began to go up into the sky. Y mis pies se levantaron del suelo y empecé a elevarme por el cielo. And I was speaking in tongues as I went up. Y estaba hablando en lenguas mientras It subía. was so real. Era tan real. And I want to tell you, Jesus is coming back Y soon. quiero decirte que Jesús va a regresar pronto. We must be in pursuit of Y Him, debemos de estar buscándole a Él. not the economy of this world, No la economía de este mundo. not our problems, No nuestros problemas. not our work. No nuestras obras. He's coming back soon. Él regresa pronto. He's going to split the eastern skies. Él va a abrir los We're cielos. going to be caught up together to meet Him in the air. Y vamos a ser elevados y nos vamos a encontrar con Él en el aire. Verse 11 says, "Do not despise the Lord's instruction, my son, and do not loathe His discipline. Versículo 11 dice, no menosprecies, hijo mío, el castigo de Jehová, ni te fatigues de su corrección. For the Lord disciplines the one He loves, just as the Father disciplines His Son in whom He delights." Porque Jehová al que ama castiga como el padre al hijo a quien quiere. Now, I didn't have a good father. Yo no tuve un buen padre. I wish I could say my mother was a great mother, but she was not always the best mother either. Y ojalá me gustaría decir que mi madre sí era buena, pero muchas veces ella tampoco era buena. As I'm older, maybe I'm not so hard on them as I was when I was younger. Y quizá creciendo ya no fui tan duro con ellos en pensar como cuando era más joven. They was raised within their own abuse in their life. Porque ellos también crecieron bajo un sistema abusivo en sus vidas. But I don't always understand the Father's love.
pero yo tenía dificultad en entender el amor del Padre. But God has always dealt so gently with me in my life. Pero Dios siempre ha sido muy amable conmigo, ha tratado muy cuidadoso conmigo en mi vida. Maybe because my earthly father dealt so harshly with me. Quizás porque mi padre terrenal trató muy duro conmigo. I was always one of those crybaby type of little boys. Yo siempre era de esos chiquitos llorones. They tell stories about my sisters wanting to get on the school bus and that he wasn't there, and I began to cry. Me cuentan historias de que cuando mi hermana se iba en el autobús del colegio, yo me ponía a llorar. I cried over everything. Lloraba por todo. My dad, I was the only boy. Mi papá decía, ¡ay, muchacho! 2 sisters, 1 a year older, 1 a year younger. Tenía una hermana un año mayor y un año menor. I call them alpha sisters. Y él nos llamaba a todos sus hijas, hermanas. Everyone was my boss. Y luego él era como un jefe. But my dad thought he had to toughen me up always. Así que mi papá pensaba que él tenía que más bien hacerme más duro. So he'd always make fun of me and put me down. Así que siempre en realidad se burlaba de mí, me minimizaba. So when I became born again, I thought perhaps that's how God dealt with me. Así que cuando yo nací de nuevo, yo pensé que de repente Dios igual me trataba así. But he never has. Pero Él nunca lo hizo. He may discipline me, but it's so different. Él me disciplinó, pero era tan diferente. Even in his discipline, somehow I know he loves me still. Aún en su disciplina yo podía entender que Él me amaba. Maybe God's dealing with you in some way in your life. Quizá Dios está tratando contigo también de alguna forma en tu vida. Maybe he's not happy with something in your life. Quizá Él no está feliz con algo en tu vida. And he's saying, I'm putting my finger on that thing in your life. Y Él está diciendo, yo estoy poniendo mi dedo en esa área en tu vida. Maybe it is the wrong pursuit. Quizá estás buscando algo que no debes. Maybe it's an addiction in your life. Quizá tienes una adicción en tu vida. But you don't have the power on your own to overcome. Pero tú no tienes el poder en ti mismo para vencer. No matter how hard you try, you'll still fail. No importa cuánto tú tratas, igual fracasas. Not in trying hard enough. Y tú dices, pero es que quizá tengo que tratar más fuerte. Because he's already did all the trying for you. Pero Él ya hizo todo el trabajo por ti. And he was victorious over death, hell, and the grave. Y Él venció el infierno, la muerte, la tumba. It's the power of his grace in your life that overcomes. Y es el poder de su gracia en tu vida que te va a hacer vencer. It's your total dependence upon him and not upon your own ability. Es tu dependencia completa en Él y no en tu propia habilidad. For me, that is difficult. Para mí eso fue difícil. Because I have been told I'm an overachiever. Porque yo siempre me esforzaba por hacer todo. I don't believe that because I feel like I've never achieved. Excuse me, again. I've never achieved, I feel like. Yo sentía que nunca podía ni siquiera hacer trampa. Because no matter how hard I try, it's never good enough to me. Pero no importaba cuánto trataba, nunca era suficiente para mí. I can never please him, I feel like. Sentía que nunca podía agradarle. But you know, as I said at the beginning, there's only one that's ever pleased him. Pero como dije al principio, solo hay uno que le agrada. When he looks at you, he sees his son. Y cuando Él vive en ti, Él ve a su Hijo. I challenge you today as you pursue him. Y te desafío que si tú le buscas a Él, He will take care of those things in your life he wants changed. Él se va a ocupar de esas áreas en tu vida que necesitan cambiar. When you surrender to his grace, Cuando tú te rindes ante su gracia, that's his working in you. cuando dejas que Él obre en tu interior, His divine influence, as we say. su influencia divina, como decimos. It's his power from within, his Holy Spirit that does the changing in our lives. Es su poder desde adentro, su Santo Espíritu quien hace el cambio en tu vida. Sometimes it's small amounts of change. A veces son cambios pequeños, But when he's done, it's a large change. pero lo que Él hace al final es un cambio grande. That's when we have to surrender to him. Por eso es que nos tenemos que rendir a Él. To admit that we need him. Admitir que le necesitamos. To believe that he does live within you. Y creer que Él ha venido a morar a ti. Do you believe that today? ¿Crees eso hoy día? Do you believe you live in him? ¿Crees que vives en Él? Do you believe it's no longer I that liveth, but it's Christ that liveth in me? Como dice, ya no vivo yo, sino es Cristo quien vive en mí.